Mbuo i hmuangv wuov deix nyuoz aengx caux jienv guanh duqv maaih qangx cuotv ga'nyiec mingh fu-sux Ziouv, weic zuqc ninh mv nqemh mbuo domh cin-mienh oc. Yaac da'yietv laengz zingh camv jiex mbuo buonv-deic jiu-baang oc. Yie mbuo za'gengh haiz laengz zingh mbuo nyei daux gaux waac, mbuo nyei orn hnyouv, mbuo nyei zinh nyaanh nyungc-nyungc tengx jienv mbuo, bun yie mbuo i hmuangv maaih qangx duqv cuotv mingh aengx caux jienv ganh guanh fu-sux Ziouv, za'gengh buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Haiz za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en liuz, oix orn mbuo jiu-baang hnyouv gorngv mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei daux gaux, mbuo nyei nqa'haav fongv jienv mbuo mingh nyei, yietc zungv caux jienv mbuo mingh taux norm-norm dorngx oc. Korv-fiqv haic wuov deix nyuoz, mv duqv mbuo caux jienv mbuo mingh oc. Taux wuov za'gengh hnangv janx gorngv nor, สัมผัส norm บรรยากาศ nor za'gengh longx haic, duqv buatc ziex dauh za'gengh nqa'haav laaix hnoi da'qam mbuo oc, mv oix bun mbuo nzuonx, liouc wuom-mueic, za'gengh korv-fiqv haic, yiem duqv kouv haic oc. Baac mbuo mv haih hnangv zoux, taux ziangh hoc mbuo daaih, mbuo gong ziangx mbuo daaih oix zuqc nzuonx aqv nor, orn hnyouv mbuox nduqc gorngv, laanh tengx laanh daux gaux, laanh jangx laanh, laanh hnamv Tin-Hungh, laanh ceix laanh nyei sienx fim. Da'yietv se laengz zingh haaix nor naaic, wuov deix nyuoz, norm yie mbuo zoux deix dien fangx bun jiu-baang se jienv mangc mv baac wuov nduov mv maaih mingh yiem, hnamv daaih dien norm leiz-baaix oc, mv haih bungx naaic, tov zuiz mv duqv mbuo ndaangc mingh. Naaiv se wuov deix nyuoz oix laengz zingh hnangv lorqc, laengz zingh mbuo nyei sienx fim za'gengh wuonv haic. Mbuo maaih sienx fim, yaac mbuo maaih hnamv korv-lienh mienh nyei hnyouv, yaac mbuo maaih hnyouv oix tengx wuov deix nyuoz haengh douh ganh norm dorngx fai wuov deix nyuoz mbuo buonv-deic nyei nzunc-nzunc cuotv yaac mbuo za'gengh cunv mbuo nyei buoz, cunv mbuo zinh nyaanh, mbuo nyei gong yaac caux jienv yietc jauv mingh taux norm-norm dongh wuov nyauv haic nyei dorngx. Hnamv jienv gorngv benx mv cuotv aqv, mv nzunc za'gengh benx mv cuotv aqv, maiv haih aqv. Mv baac haih benx cuotv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Se wuov deix nyuoz hnangv nyei hlauv cuotv, hlauv daaih bun mbuo lomh nzoih tengx jienv oc. Mangc taux Ziouv nyei hanc aqv. Yie mbuo njiec taux Việt Nam deic-bung, yie mbuo nyei da'yietv hnoi, วันที่ 10 yie mbuo njiec taux Việt Nam. 11 yie mbuo gorngv yie mbuo oix yietc zungv gong-mienh gapv jienv caangh laangh aqv, yie mbuo dingc nyei daauh norm kaeqv biauv. 11 yie mbuo maaih deix mingh taux wuov mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv maaih Tin-Hungh aqv, yie mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux, yie mbuo mv maaih deix mingh ndaangc aqv, taux wuov guanh guanh nyei mv hiuv duqv hnangv nor. Taux wuov liuz nduov zoux gorngv deix nyuoz bun yie mbuo yietc norm leiz-baaix nyei dorngx haih duqv sou. 11 naaic yie mbuo zuqc caangh laangh gong aqv. 12, 13 yie mbuo nyei wuic zungv jiez gorn aqv, mv duqv. Liuz wuov deix nyuoz 12 maaih deix bueix norm daauh norm kaeqv biauv, daauh norm dorngx yie mbuo dingc naaic, mv duqv bueix, nduqc mv bun longc aqv. Wuov deix nyuoz janx-baeng, mv zeiz wuov deix nyuoz ตำรวจ wuov deix oc, dongh wuov goux mungv wuov deix janx-baeng, nduqc mv bun longc zunc cuotv aqv. Wuov deix nyuoz norm dorngx naaic nduqc mv bun yie mbuo longc aqv. Maaih i ziex dauh yie mbuo gong-mienh bueix wuov, bueix ga'ndaamv wuov ndaamv aqv, nduqc wuov daaih taux gorngv mbuo cuotv oc, yie mbuo mv haih bun mbuo nyei naaiv, nduqc wuov daaih za'gengh cuotv, cuotv mi'aqv, mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Hnangv nor, liuz laengz zingh Tin-Hungh nyei, yie mbuo aengx lorz duqv da'nyeic norm, lorz duqv da'nyeic norm daaih, yie mbuo 12 hnoi yie mbuo faaux taux mi'aqv. 13 mangc jienv njang hnoi yie mbuo zuqc oix zuqc, yie mbuo wuic zuqc oix zuqc koi aqv. Taux wuov, nduqc gorngv hnoi ziangh hoc da'nyeic aanx duqv, da'nyeic aanx duqv, hitv deix hmuangx duqv, njiec ndorm duqv, o, naaiv zungv taux ziangh hoc aqv, mv duqv, 13 hnoi zungv mv duqv aqv. Yie mbuo wuic koi mi'aqv, mv baac yie mbuo za'gengh mv hiuv duqv, mv haih nor zoux nzengc za'eix aqv. Maaih deix zungv wuov deix nyei gorngv oix zungv tuix bouc aqv, mv baac wuov deix nyei maaih deix gorngv hnangv nor yaac baac, wuov deix nyei mbuo mv haih wuic waac gorngv mangc gaax mbuo ziangh ziex baeqv mienh naaiv, mv zeiz gorngv baeqv baav oc, 600 lingh, yietc zungv 340 doix. Maaih deix zungv bieqc cie ndaix daaih taux ndaamv-jauv aqv, maaih deix zungv aengx bieqc nyei cie. Mbuo mv haih mbuox nduqc gorngv, o, mbuo dangh nqaang, maaih deix dingc daaih gorngv mbuox nduqc gunv daaih aqv. Hnangv nor baac mbuo deix nyei longc sienx fim yangh cuotv oc. Mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor koi jauv naaic, se daaih mbuox yunh hnyangx mbuo wuov deix, yaac baac mbuo deix mbuox nduqc gunv daaih duqv mv duqv yaac baac, taux wuov mbuo duqv buangh dangh hmien mbuo, gorngv dangh mienh mbuox waac liuz, hnangv nor leiz yangh mbuo daaih. Wuov deix nyei se yiem Ziouv nyei za'eix bun oc. Hnangv naaiv mbuo nduqc daaih liuz dingc ndorm 13 wuov ndorm, yie mbuo mv maaih sou, yie mbuo mv haih hnangv nor zoux ni. Janx-baeng naaic za'gengh gorngv duqv 24 norm ziangh hoc oc. Nduqc daaih hnangv mbuo nor pou-tong naaiv daaih mangc jienv goux jienv, Meih mangc jienv mbuo haih mbuo da'nyuoz, mbuo zoux piatv maaih nduqc daaih zunc mbuo cuotv zanc aqv, mv haih duqv yiem aqv oc. Hnangv nor nor wuov da'nyuoz laengz zingh Tin-Hungh nyei. 13 hnoi mbuo mbuic jiez gorn wuov da'nyuoz yiem naaic Hà Nội nyei fin-saeng, domh fin-saeng wuov deix zunh doz yiem goux naaic Hà Nội naaic, aengx caux jienv ninh mbuo Hà Nội nyei baengc diev mingh tov ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo yaac mv bun oc. Nor mv haih fungc zoux naaic. Yiem naaic nyei domh fin-saeng wuov deix heuc yie mbuo gunv zoux, mv baac yie mbuo hnamv zuqc da'nyuoz naaiv mbuo zuqc ei jienv jaa nyei. Se gorngv wuov zoux piatv nzunc, mbuo maaih mbuo nyei, mbuo daaih mv yaauc, yie mbuo naaiv nduqc jiex nduqc nqa'haav hingv. Mv gunv gorngv mv guanh mingh fai dingh guanh mingh yaac nduqc mv bun zoux naaic. Yie mbuo bun ninh mbuo zoux doz wuov deix, yie mbuo bun ninh mbuo heuc ninh mbuo zunh doz. Yie mbuo, wuov da'nyuoz maaih mangc wuov da'nyeic bun ninh mbuo zunh doz koi, gorngv zipv wuov da'nyeic, yie mbuo nyei 13 wuov muonz, 13 hnoi daaih mv duqv njiec aanx yaac mv duqv, yie mbuo duqv caux nduqc jiu tong. O, za'gengh camv haic, daaih taux gengh nduqc daaih nduqc nyei, mv hnangv nor zoux daaih buang mienh mbuo. 13 hnoi lungh aanx yie mbuo duqv nyiec hnaangx, lungh muonz yaac duqv nyiec hnaangx. Yie mbuo kungx haih caux nduqc nyiec hnaangx jiu tong, lungh muonz wuov muonz, wuov dauh bun ninh mbuo ganh dorh nzung liuz, wuov dauh nyei zungv ndaamv muonz aqv, 13 jomc aqv, zungv dauh nyei yie mbuo wuic zungv hnoi koi, mv baac 13 ndaamv muonz 10 mong ndouc mbe nduqc se daaih lorqv yienx paaiv sou bun yie mbuo. Liuz yie mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei, 14 hnoi yie mbuo wuic koi 15 yiemc. Yie mbuo hnamv daaih duqv wuov dauh nyei ziouc mbuo duqv buo hnoi oc, mv baac yie mbuo duqv i hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh liuz, buatc ninh nyei domh en domh qaqv, wuov dauh nyei za'gengh hitv naaic, buatc peix ziex nyungc peix fuc nyei sic lorqc. Wuov dauh nyei yaac weic laaix mbuo duqv haiz liuz mbuo yaac tengx jienv daux gaux bun norm wuic, wuov dauh nyei dunh yunh deix fai mv dunh yunh deix, mv baac se zoux ziangx se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih ziex nyungc la'nyauv, mv daan mbuo naaic hnangv zoux jienv wuic yaac daaih janx-baeng daaih mangc jienv, meih zoux deix haaix nyungc, ninh mbuo gorngv, o, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc, haaix nyungc mbuo zuqc mbuox yie mbuo oc. Mbuo zoux haaix nyungc dorngc, daaih fih diex zuqc cuotv zuqc zanc mangc jienv oc. Mv baac yie mbuo se duqv deix i hnoi yie mbuo se duqv sou mi'aqv, yie mbuo bungx laangc zoux yie mbuo jauv. Da'faanh mbuo ndau mv zoux dorngc, mv gorngv ki ninh mbuo nyei sienx fim nyei jauv, mv gorngv taux ndau nyei daanh nyei jauv, yie mbuo zoux horpc nyei jauv, zoux zunh kuv fienx nyei, zoux longx nyei jauv. Liuz wuov ndau nyei ninh mbuo maaih dauh ninh mbuo baengc diev caux jienv ninh mbuo sienx buoqc zaangc nyei diev oix daaih buangh yietc six nauz, ndongc haaix ninh mbuo oix daaih buangh yietc six nauz mbuo, ninh mbuo maaih deix mingh buangh liuz, gorngv liuz wuov yietc six nauz torv mingh taux ninh mbuo da'yietv da'nyeic hnangv haaix nor yie mbuo daaih zoux nyei se zoux ei ninh mbuo, ei ninh mbuo nyei baeqc fingx, oix baeqc fingx ei ninh mbuo nyei leiz, oix baeqc fingx laanh tongx ninh laanh, oix baeqc fingx laanh hnamv laanh nor, ninh mbuo gorngv horpc liuz nor, domh baengc diev deix, mbuo maaih deix nyei sienx nyei bieqc daaih gorngv, diuh nzunc mbuo maaih qangx daaih fu-sux oc. Hnangv nor, buatc ninh mbuo nyei eix leiz tiuv nzengc nyei oc. Mbuo daaih nyei mbuo butv gorngv paaiv mingh bun mbuo, porv mingh bun mbuo duqv muangx liuz, za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei weic mv nzunc mbuo daaih nyei buatc ziex nyungc peix fuc nyei sic cuotv. Mv daan mbuo naaic hnangv, nqa'haav laai fai wuov muonz mbuo jangx duqv deix, yaac daaih nyei nyungc sic nyei maaih diev oc. Yaac wuov daaih nyei nzuonx seix naaiv mv haih hnangv nor zoux aqv. Mbuo korv jienv daaih mbuo gorngv daaih liuz jienv se cuotv liuz nzuonx daaih. Mbuo se laengz zingh Tin-Hungh nyei, yaac laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Wuov daaih nyei jauv-louc daaih hnangv nor hlauv hnangv hnangv nyei. Taiv deic naaiv se nyungc-nyungc se ok nyei. Taiv deic naaiv mv zeiz mv hnangv wuov la'nyauv jiex daaih janx Việt Nam deic. Mienh naaiv se daaih duqv 340 doix, funx daaih se 600 lengh mienh. Wuov ndau naaic se mv funx wuov daanh mienh wuov deix, daanh mienh wuov deix, daanh sin wuov deix. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei zinh nyaanh, dongh mbuo zingh nyeic bun yie mbuo taux wuov, za'gengh maaih mienh camv haic wuov daaih nyei, mv sienx nyei mienh yaac daaih, mv sienx nyei mienh yaac daaih, yaac duqv zipv mv deix, duqv zipv mv deix zingh nyeic. Za'gengh buatc nduqc a'hneiv yaac laengz zingh taux nduov juiv waac mbuo taux mbuo jiu-baang gorngv heuc mbuo tengx ninh mbuo daux gaux, nduov mv maaih, nduov mv maaih nyungc qangx duqv zipv, dongh haiz bungx laangc nyei duqv zipv Ziouv nyei kuv fienx, nduov daaih za'gengh mv ndortv buonv. Maaih deix nduov geh cie ndorqc daaih lotv kuangx daaih yietc hnoi yiem nduov ndaangc njiec taux dongh mungv, zorqv nduov lotv kuangx faatv jienv wuov aengx bieqc nduov lotv mbatv daaih aengx daaih yietc muonz lungh njang cingx daaih taux wuov. Mv baac za'gengh buatc nduov za'gengh longc hnyouv, longc hnyouv nyei. Hnangv mbuo naaiv naaiv hnamv daaih haih hnangv nor naaiv zoux, mv baac nduov za'gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc eix, mingh lorz Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnangv nor naaiv taux zingh nyeic jauv nor, bun ninh ganh porv deix jienv liuz naaiv. Hnangv nor naaiv daaih zunv zunv deix nzengc mbuo naaiv bun mbuo yietc zungv duqv hiuv, dongh yie mbuo zoux nyei gong. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh oc, goux jienv yie mbuo i hmuangv baengh orn nyei mingh nzuonx daaih. La'hopv ziepc nzengc lov mienh muoz, mingh taux wuov lorz kaav lamz caux biouv-zin gauh camv, mbuo se gauh kuv oc. Laengz zingh oc, Tin-Hungh goux jienv yie mbuo yietc zungv baengh orn nyei, borqv jienv deix oc, hingv nyei. Ninh gorngv gengh kueix fuc mv nzunc Tin-Hungh zoux nyei sic oc, hnamv daaih baac mv haih duqv koi nor, mv baac za'gengh longc sienx fim hnangv ndau wuov Tin-Hungh koi nyei gaengh mv maaih dauh guon duqv jienv. Aamen nyei fai? Gengh nqa'haav laai hnoi oc, gengh hnoi วันอาทิตย์ hnoi naaic yie mbuo zoux liuz i nzunc leiz-baaix da'yietv nzunc zoux da'nyeic nzunc naaiv lungh muonz zanc gengh lengc jeiv nyei daux gaux Tin-Hungh oc. Gengh yie gorngv yie sienx Tin-Hungh taux ih zanc yie mv duqv yietc nzunc ndongc nzunc hnyouv mun jiex, weic zuqc mienh muoz daaih mv duqv sou, mv duqv hnangv nor zoux aqv oc. Daux gaux naaic daaih kungx wuom-mueic lunx lungh nyei cuotv hnangv, haih gorngv cuotv aqv, mbuo Tin-Hungh mv baac Tin-Hungh hiuv nyei ndau wuov. Laengz zingh Tin-Hungh oc, za'gengh nqa'haav laai hnoi duqv daaih gengh a'hneiv gorx yie mbuo daaih biu tin biu deic nyei. Wuov deix janx-Việt Nam mienh corc gorngv deix mienh aqv, mv dangh aqv. Yie mbuo ganh yie norm dorngx zoux go mienh ganh yie maengc norm gorngv daaih duqv, gorngv duqv sou loh, janx daaih jienv daaih naaic, yie mbuo daaih ga'sie sung buonc daaih aamen daaih. Deix mienh daaih camv gorngv zueiz jienv, mv hiuv duqv yie mbuo zoux hnyouv mv baac yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo gorngv duqv sou daaih aqv, mv nzunc mv gamh nziex haaix nyungc aqv. Janx gengh jienv gorx gengh daaih mangc jienv ziangh diuh oc, wuov yietc sinx miangh nyei maaih ndortv mingh nor ninh nzauh haic, maaih yie mbuo dorh ninh faaux gu'nguaaic mingh nzauh kuinx ninh nor, janx-baeng daaih koi gaengh naaic gaax mbuo mingh naaic zoux haaix nyungc, gengh diqv dien dorngx hnangv ninh mbuo oix naaic oix hiuv nzengc nyungc-nyungc, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh zoux ziangx nzengc mi'aqv oc. Ndau wuov yietc zungv maaih 340 doix, i hmuangv i hmuangv hnangv, mv baac maaih deix ndau wuov zoux gong mienh laaix nor, dangc sin mienh, mv baac maaih deix maaih i ziex dauh Janx-Meigaa mienh oc, dangc sin mienh ninh mbuo mv maaih m'jangc dorn nor, ninh mbuo yietc zungv caux jienv mingh bieqc norm wuic. Wuov ndau wuov maaih 30 lengh dauh sienx Tin-Hungh. Maaih deix naaic mv sienx nyei mienh yaac zungv mingh, maaih deix nor maaih dauh sienx, maaih dauh mv sienx. Taux wuov gu'nyuoz aengx zunh doz gorngv taux deix gorngv oix duqv siang-maengc hnangv haaix nor, mbuo oix duqv njoux hnangv haaix nor, hnangv haaix nor naaic liuz ninh mbuo maaih, yie caux duqv 40 dauh, mv baac ninh mbuo se maaih i ziex dauh dorh jienv wuov deix mingh daux gaux hnangv nor, hnamv daaih maaih 30 lengh dauh siang-sienx Tin-Hungh duqv njoux, duqv lingh wuonh njoux oc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh camv gorx. Yiem Janx-Taiv nyei nor mv nangc camv, mv nangc maaih 100 doix. Janx-Taiv caux Janx-Laauv nyei nor mv nangc maaih 100 doix, mv baac maaih ประมาณ 10 dauh deix mv bei daaih sienx Tin-Hungh, maaih deix mv baac mv sienx, zungv caux jienv daaih nor. Gorngv gorx nor Tin-Hungh koi ninh mbuo hnyouv gengh, mv nzunc nor 30 dauh duqv daaih, ninh mbuo duqv ninh mbuo nyei ziangh maengc njoux, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Jangx gorngv taux zuqc hemx, yie zungv zuqc hemx yaac loh. Maaih mienh hemx yie gorngv naaic baav tungx ngorc fauv. Daaih mienh daaih dungh nor, daaih dungh nor nzauz deix ga'naaiv nor, dih nzunc ninh caux mingh nyei gorngv ninh, o, dih nzunc yie laengz zoux, dih nzunc yie laengz hnangv nor nzauz. Dih nzunc hnangv nor nzauz, laengz zingh Tin-Hungh gorngv deix jatv. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh oc, ziqc goux jienv mbuo za'gengh baengh orn nyei. Da'nyeic daaih yaac laengz zingh haic o cengx win oc, yie mbuo cuotv duqv seix nziouv diqv dien mingh haaix nyungc yaac mv hiuv, nzangc ndaix haaix nyungc biv yaac zuqc hoic ninh tengx yie mbuo liuc leiz oc. Za'gengh nyanc gaax ninh, mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh oc. Yaac laengz zingh kaeqv mbuo kaeqv nyanc mbuo mingh dorh yie mbuo, yaac laengz zingh muangx fuqv go mbuo. Mv gaengh taux se laaix ziangh hnangv ninh gorngv yie zouv ziangx mbuo lai-hnaangx loh nyanc nyei fai? Yie mbuo nyanc, yie gorngv, o, nyanc nyei gouv aqv, yie mbuo gaengh nyanc. Ninh mbuo aengx dorh taux biauv daaih bun yie mbuo lungh muonz oc. Gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ndau wuov yietc zungv fongc horc, meih mbuo fongc horc nyei, yie oix gorngv deix oc, yietc zungv fongc horc nyei duqv 3220 orn. Yietc zungv meih mbuo fongc horc zuqc bun mbuo nyei. Yie mbuo dorh mingh support 17 doix, Janx-Việt Nam, Janx-Laauv, Janx-Taiv. Janx-Việt Nam nyei 13 doix, yietc doix 100 lengh aqv, zuqc 17 doix naaic zuqc 2000 lengh deix. Liuz maaih doix naaiv ninh mbuo bieqc nzangc ndaix daaih zuqc 250 doix naaiv gauh camv deix, wuov deix naaiv se zuqc 100 lengh deix yietc zungv. Mv baac yie mbuo buatc ninh mbuo za'gengh gong mienh za'gengh zoux gong kouv gorx nor, yie mbuo aengx daaih dorh meih mbuo yietc zungv deix nyaanh daaih fongc horc deix oc. Ndau wuov daaih yietc zungv yiem Janx-Taiv maaih norm jiu-baang nor faix nyei, ninh mbuo oix zoux Christmas, ninh mbuo norm jiu-baang naaic maaih 3500 baatv hnangv. Yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor nor, yie mbuo fongc horc mbong deix bun ninh mbuo naaic, taux ninh mbuo zoux ziangh hoc yie mbuo maaiz deix hungh gau, maaiz deix ขนม lorz haaix zungv zuqc 2000 lengh. Yietc zungv meih mbuo nyei nyaanh, yie mbuo fongc horc cuotv nyei zuqc 3156 ndorn. Yie mbuo i hmuangv longc nyei buonc, 64 ndorn oc, dongh meih mbuo fongc horc mbuo zunv bun mbuo gorngv mingh maaiz u liangv. U liangv duqv gaux lorqc. U liangv caux wuom-daam caux Fanta oc, gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo mv maaih waac gaux gorngv laengz zingh meih mbuo, mv baac nduqc joux gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo zoux nyei zingh nyeic se yiem tin-dorngh oc. Wuov ndau wuov meih mbuo fongc horc bun yie mbuo, meih mbuo taan taux bun yie mbuo, yie mbuo aengx taan taux bun ganh dauh. Yie mbuo gorngv mv deix zinh nyaanh mv zeiz yie jiu-baang mbuo nyei, ninh mbuo taan taux bun yie mbuo, yaac taan taux bun mbuo. Maaih deix gengh longc hnyouv gauh lorqc, ninh mbuo gorngv mv maaih yie mbuo nor, ninh mbuo mv haih duqv daaih mingh weic zuqc za'gengh go haic nyungc wuov. Mv maaih nor gengh mv haih daaih mv taux. Yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei fuqv fongc horc taux bun yietc zungv meih mbuo naaic daaih joux kungx waac gorngv laengz zingh camv. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo maaih hnyouv hnamv. Mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong naaic mv zaangh dangh duqv mingh taux wuov lorqc. Fongc zinh nyaanh nyei oc, fongc horc zinh nyaanh mingh tengx jienv daux gaux. Mv nzunc naaiv za'gengh daux gaux camv gorx wuov juoh waanc naaic cing wuov oc. Maaih aqc hnyouv gorngv mbuo daaih ga'deix daux gaux oc, gengh hiuv duqv hnangv haaix nor zoux gengh nzauh gorx. Yaac mingh gorngv jangv deix wuov, yie hnamv mbuo haaix nor dauh kouv deix. Yie nor se gauh kouv, mv baac laengz zingh meih mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux, ndau wuov yietc zungv se longx nzengc aqv oc. Ndau wuov daaih fongc horc nyei jauv mbuoqc naaiv yie mbuo ganh i hmuangv mv baac daaih liuc jeiv mienh muoz-doic daaih mingh taux laanh deix la'haiz, yietc dauh muoz-doic daaih zunv deix nor dauh fun gorngv, Aa, mienh aac, meih mbuo naaic bun gorn naaic dangh meih mbuo zuqc gaav jienv zaih nzuonx hnangv, hnamv mienh camv gorn. Yie gorngv mbuox ninh, mv benx nyungc waac cengx aac, ok nyei nor. O, yo, nqa'haav nzuonx nyei ziangh hoc za'gengh zien joux, za'gengh zien joux aac. Yie mbuo yiem Zingh Haiv njiec ndau wuov Bangkok naaic, ninh mbuo bun doic i norm faang hnangv yaac dapv baeqc duqv biei norm, maaih jiex eix mingh nyei baeqc oc, tengx Janx-Laauv mienh muoz dorh deix lui haic, mv nyungc lui naaiv siec hieh deix lorqc za'gengh hniev. Yie mbuo ganh samx deix mv baac ninh mbuo gorngv, O, ga'nyaam aac, ninh mbuo zoux gauh camv haic aqv, tov meih tengx dorh mingh maaic oc. Ok, mv haih fungc zoux duqv nyei lorqc, daaih jienv daaih. Ndau wuov yietc nyungc dorh deix naaiv dapv gorn naaiv, ndau wuov mingh ziangh naaiv janx gorngv 8000 lengh mbatc, 1280 nor. Mbuox nyei wuov naaiv mbuo maaih 8000 hnangv wuov deix hnangv nor zoux. Yie mbuo gorngv benx hiuv ninh tengx, yie mbuo tengx zuqc 280 mbatc za'gengh zien ninh aav lamh gaav jienv zaih nzuonx hnangv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh zuqc gaav zaih oc. Za'gengh laengz zingh nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc sung lorqc. Mv maaih, maaih mv jiex norm baengc mv baac kaeqv kouv haic oc, mienh muoz gengh tov duqv oix zuqc katv deix ndau. Yie naaiv mingh mv baac seix zuotc mangc gaax mangc kouv. Yiem Korv-Laan maaih dauh dorc gux nor gox ninh gorngv ninh maaih deix hoz nor ninh fungx bun hungh maac, hungh maac fungx nzuonx daaih se ninh gox mv haih dorh mingh haaix maaic, tov ga'nyaam tengx ninh longc. Ninh mv naaic yie mv baac ninh zorqv hoz daaih bun jienv naaiv nyungc wuov. Zorqv hoz daaih mangc gorngv, aav, yie maaih camv deix gorngv, mv baac mv haih hnangv haaix nor zoux nor, daaih nqa'haav tengx ninh longc. Ninh gorngv ninh maaiz 5000 mv baac ga'nyaam bun 3000 duqv nor zoux, nqa'haav laai ga'nyaam bun duqv 6000. Yaac hneiv nqoi qaqv daaih qam jienv, wuov, yie ga'nyaam gengh hnyouv longx. Yie ga'nyaam gengh hnyouv longx. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Daaih nduqc joux laengz zingh Tin-Hungh gorngv meih mbuo yietc zungv zoux nyei nyungc-nyungc se ndau wuov tengx yie mbuo, yie mbuo maaih buonc tengx ganh dauh ndau wuov gengh laengz zingh camv ndau wuov. Zoux Tin-Hungh nyei gong naaic mv daan mingh duqv taux hnangv, mv baac yietc zungv meih mbuo zoux nyei daaih caux jienv yie mbuo mingh oc. Yie mbuo daaih dorh mbuo caux jienv yie mbuo mingh taux haaix yaac taux wuov, mbuo mingh taux wuov, laengz zingh camv. Nqa'haav laai tov orn hnyouv mienh muoz jiu-baang hmuangv doic gorngv mbuo nyei zoux nyei kuv sic mv ndortv buonv oc. Bieqc taux mbuo zoux nyei kuv sic mingh taux Janx-Wietc^naam deic-bung, mbuo zoux nyei kuv sic mingh taux Janx-Laauv, Janx-Taiv deic-bung. Tov mv dungx faix hnyouv yaac mv dungx nangx hnyouv mbuo zoux kuv sic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Laengz zingh camv.